Halo semuanya, jumpa lagi di channel IT Ranger, channel tutorial seputar komputer, smartphone, dan server. Pada video kali ini, saya akan berbagi tutorial cara untuk mendapatkan dan instalasi software video editor profesional, yaitu DaVinci Resolve secara gratis. Yang mana software ini sudah banyak sekali digunakan untuk proses editing film-film box office kelas dunia. Sekaligus kita akan menginstal DaVinci Sound Library dan juga sound effect yang jumlahnya ada sekitar 500-an item yang bisa kita gunakan untuk menambahkan efek-efek sound audio di video yang sedang kita buat, sehingga video menjadi lebih hidup dan menarik. Oke, langsung saja kita mulai. Let's go! Step pertama, kita akan mendownload software DaVinci dari website Blackmagic Design. Langsung saja teman-teman buka browsernya dan kita masukkan kata kunci DaVinci Resolve di kolom pencarian Google. Dan akan muncul linknya, langsung saja kita akses dan akan membawa kita ke halaman website Blackmagic Design. Di bagian sini teman-teman scroll down ke bawah. Kemudian kita klik di bagian Free Download Now. Selanjutnya, di sini ada dua pilihan, DaVinci Resolve 18 dan DaVinci Resolve Studio 18. Yang bagian sini, ini adalah software DaVinci Resolve yang gratis dan yang Studio adalah software yang berbayar. Namun meskipun gratis, video editor ini sangat bagus dan powerful untuk kita gunakan sehari-hari. Untuk mendownloadnya, di sini teman-teman bisa menyesuaikan dengan operating system yang teman-teman gunakan. Karena saya menggunakan operating system Windows, langsung saja saya klik Windows. Selanjutnya, di bagian sini kita disuruh untuk mengisi form registrasi. Setelah teman-teman mengisi formnya, kemudian langsung saja kita klik di register dan download. Dan proses download akan berjalan. Untuk software ini, ukuran filenya lumayan besar, sekitar 3,1 GB. Jadi pastikan teman-teman mempunyai koneksi internet yang cepat dan juga stabil, agar proses download berjalan dengan lancar. Kemudian setelah proses download selesai, langsung saja kita continue dengan proses instalasi. Kita buka zipnya, kemudian kita buka lagi, dan langsung kita klik kanan dan kita klik open. Kemudian teman-teman di sini bisa memilih extract all terlebih dahulu atau langsung kita jalankan. Karena saat ini filenya berada di dalam zip folder. Langsung saja kita klik yang run dan proses extracting akan berjalan. Kemudian di sini akan muncul pop-up, langsung saja kita klik yes. Dan ini adalah komponen-komponen yang harus kita install. Secara default di sini sudah tercentang. Langsung saja kita klik install dan DaVinci Resolve akan mulai menginstal di laptop kita. Kemudian kita klik next, kita klik accept dan kita klik next. Kemudian di sini adalah lokasi instalasinya. Teman-teman bisa merubahnya sesuai dengan kebutuhan dengan klik di bagian change. Kita biarkan saja destination foldernya sesuai dengan default dari DaVinci Resolve. Langsung saja kita klik next lagi dan kita klik install. Dan proses instalasi akan berjalan. Dan proses instalasi sudah selesai. Selanjutnya kita klik finish. Kemudian kita juga harus merestart komputer kita. Langsung saja kita klik yes. Setelah proses instalasi selesai dan kita sudah merestart komputer kita, sekarang di desktop kita sudah mempunyai shortcut ke DaVinci Resolve. Langsung saja kita coba untuk menjalankan softwarenya. Kita double klik. Dan ini adalah startup DaVinci Resolve versi 18.2. Di sini teman-teman sudah bisa mulai membuat project untuk video editing. Teman-teman klik di bagian New Project. Kemudian untuk nama projectnya teman-teman bisa menyesuaikan dengan kebutuhan teman-teman. Kemudian langsung saja kita klik Create. Dan ini adalah tampilan awal dari DaVinci Resolve
yang sudah siap kita gunakan untuk mengedit video. Namun pada tutorial kali ini kita hanya belajar untuk menginstalasi software DaVinci Resolve dan juga menginstal audio library. Untuk menginstal audio library-nya, teman-teman klik di icon music seperti ini. Selanjutnya teman-teman klik di bagian sound library. Kita klik. Dan di sini kita belum memiliki sound library. Selanjutnya langsung saja kita klik di bagian download. Dan akan membawa kita kembali ke halaman website Blackmagic Design. Dan di bagian sini kita disuruh untuk mengisi form kembali. Kemudian klik next. Dan di sini ada bagian term agreement. Teman-teman klik di bagian sini, I have read and agree. Kemudian klik register dan download. Dan selanjutnya kita akan mendownload sound library dari Blackmagic. Di sini ukurannya juga lumayan besar, sekitar 921 MB. Setelah proses download selesai, selanjutnya kita akan langsung continue dengan instalasi. Kita klik kanan di sini, kemudian klik Run as Administrator. Kemudian kita klik Yes. Dan kita klik Next. Nah, di bagian sini, teman-teman bisa melihat installation foldernya. Jadi nanti teman-teman bisa mencari sound library-nya di folder yang sudah kita tentukan seperti ini. Misalkan teman-teman ingin merubah instalasi foldernya ke folder music. Teman-teman tinggal klik di bagian browse dan pilih music. Selanjutnya kita select foldernya dan kita klik next. Kemudian kita accept license agreement-nya seperti ini dan klik next. Dan kita klik install. Dan proses instalasi sound library sudah selesai. Selanjutnya kita klik finish. Dan teman-teman bisa cek di folder music atau folder di mana teman-teman menginstalnya. Klik di sini, kemudian klik di bagian media file. Di sini kita memiliki 515 sound library atau sound effect yang bisa kita gunakan untuk keperluan editing video kita. Sehingga video yang kita edit menjadi lebih hidup. Kemudian selanjutnya, jika teman-teman lihat di sini ikonnya hanya berupa putih-putih, untuk lebih memudahkannya teman-teman bisa mengganti ikonnya atau open with-nya. Teman-teman klik kanan seperti ini, kemudian klik properties dan klik di bagian change. Di sini kita bisa memilih player yang kita gunakan untuk memutar sound library tersebut. Contohnya saya menggunakan Windows Media Player, saya klik di sini dan saya klik set default. Kemudian klik apply dan oke. Dan sekarang ikonnya sudah berganti menjadi ikon Windows Media Player. Kita bisa langsung mendouble kliknya untuk mengplaynya. Akhir kata, sekian saja tutorial singkat dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat dan menambah pengetahuan. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe, dan juga menyalakan tombol loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Terima kasih dan sampai jumpa di tutorial berikutnya.